Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Elga Pandasan Fishing. Apa kabar semuanya, sahabat-sahabat Destan? Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala ya, diberikan kesehatan, kesuksesan, kesejahteraan ya, dan selalu dimudahkan dalam segala urusan dan rezeki. Amin ya robbal alamin. Oke sahabat Destan, kali ini casting gabus lagi ya. Lokasinya di daerah sini. Mudah-mudahan tuh hasil ini mendapatkan hasilnya strike, jackpot ya, macam lah bonus-bonus gitu ya. Oke sahabat Destan. Cuaca di sini lumayan nih, alhamdulillah ya. Cuaca untuk hari ini kayak nggak menimbulkan matahari ini. Biasanya jam segini udah ada matahari ya, udah sekitar jam 7 lewat mau setengah 8 nih kalau nggak salah. Kita langsung aja berburu deh ke lokasi. Oke, masih pakai yang lama, tackle legendaris Destan. Oke, jangan lupa yang baru mampir like, komen juga di subscribe. Oke sahabat Destan, langsung kita uncal-uncal ke lokasi. Oke, salam satu hobi, salam satu strike seluruh Nusantara. Elga Pandasan Fishing Mancing Belitung. Sip lah, lanjut. Strike guys, ini pertama guys. Alhamdulillah. Udah size guys. Oke, lumayan besar, mancing Belitung. Sip lah. Oke guys, kita cari lagi guys. Baru 1 poin pagi ini ya, alhamdulillah rezeki. Guys, itu lagi guys. Itu tangkap merah ya. Alhamdulillah guys, 1 poin lagi. Ukuran sedang. Oke guys, mancing Belitung. Sip lah guys. Alhamdulillah guys, lumayan mancing Belitung. Sip lah, lanjut.
Oke sahabat Hasan, sampai sini dulu acara mancing-mancing kita ya. Rezeki hari ini alhamdulillah tetap disyukuri ya. Walaupun incaran kita yang babon, tapi ya begitulah. Lokasilah yang menentukan, oke. Walaupun seperti ini lokasinya. Udah waktunya ada standar harus pulang dulu, oke. Karena udah siang. Cuaca juga ini dari pagi nih beginilah. Nyaris nggak ada sinar matahari banget. Oke, tuh. Sabar Hasan. Jangan lupa yang baru mampir like, komen juga di subscribe, oke. Langsung aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam satu strike, seluruh Nusantara. Elga Foundation Fishing Mancing Belitung. Sip lah. Lanjut guys. Pulang, udah siang. Spotnya.